أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме вежарий, лераме бусалба нах. ХӀора хутбатангахьа الوصية بتقوى الله, Делах кхерарца весет дара хутбати бехкам бу иза. ХӀокху хутбат деш хенахьа ахь весет до шуьга, лераме вежарий, Делах кхерарца аьлла, Ӏарбо маттахь олийла иза, нохчийн маттахь олийла иза. И ца аьлча, хутбатан нийса а ца хуьлуш, бехкам бу хӀара. Ткъа и Делах кхерар бохуш долу маьӀна хӀун маьӀна ду? Делах кхерар иза АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина долу фарз ахь кхочушдар, Дала хьарам динчух хьо ларвалар Делах кхерар ду аьлла, доцца маьӀна даьккхина цунна Ӏелимнаха. ТӀаккха ийман дилларх ца тоьа АллахӀ Дала Аърабаш Дала хӀун аьлла? آمنا, оха ийман диллина бохуша, тӀаккха кхайкхамаш ма бе аша, ийманна, أسلمنا аша ала. أسلمنا, ислам дине даьхкина тхо, делахь ийман шу даг чу ца диллина шуна. Даг чу ийман ца деана шуна шу, аьлла АллахӀ Дала. Ткъа и ийман дага чохь хилар, и даг чохь долу ийман, оцу дегӀан меженаш санна и ийман ахь кхочушдар, иза Делах кхерар ду. И Делах кхерар кхочушдина Делан гергара наха, эвлияаша. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Баккъала а Делан гергара нах, эвлияаш. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Я дуьненахь, я эхартахь адам гӀайгӀане, сингаттаме, кхерамехь долуш хенахь, кхерам, гӀайгӀа, сингаттам хир бац хьуна царна. Муьлш бу те уьш тӀаккха эвлияаш, Делан гергара нах? الذين آمنوا, шаьш ийман диллина, وكانوا يتقون, баккъала а кхера ма беза АллахӀ Делах кхоьруш хилла болу, тӀаккха Делан гергара нах бу уьш, боху Дала. И аят кхочушдичхьана, хьо а хир лур ву, со а хир лур ву, эвлияъ олу-кх вай, цхьаболу кегий нах. Эвлияъ вай, милла а хир лур вара. Хир лур вара хилча. Хилча хир лур вара. Делахь, оцу эвлияий, оцу Делан гергарчу нехан, церан некъан тӀаьхьа догӀуш хила дезаш ду-кх вай. Имам ШафиӀис, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Оцу имам ШафиӀис аьлла, имам ШафиӀи мила ву, вай муьлш ду имам ШафиӀин хьалха Далла гергахь? Иштта ойла хила езаш ду-кх вай. ШафиӀи галвала йиш ю, Абу Хьанифа галвала йиш ю бохуш долу къамелаш вай дан дуьйлахь, цхьаболу нах санна интернет чохь иштта хеза уьш. Вайн юкъахь уьш хир бац, вайн хир бу аьлла а ца хета. И вай хир бу аьлла масаллина балош бац уьш. Хила йиш яц вайн юкъахь иштта, оццул галбевлларш. Имам ШафиӀи мила хилла аьлча, Делан гергара стаг ву иза. Эвлияъ ву иза. Къуръан шен 7 шо кхаьчча дагахь Ӏамийна ву иза. Нанас кхиийна къонах ву иза. Нанас кхиийна къонах ву иза. Оцу ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: أحب الصالحين. И мила хилла хьуна аьлча, цхьа масал даладо-кх вай. Ша Къуръан доьшучу хенахь, боху ШафиӀис, ша Къуръан ши агӀо ваьхьа ду-кх вай. Цхьана агӀо дӀакъовла езаш хуьлура шен, тӀе куьг диллина. ХӀунда аьлча цкъа страница ешча дагахь Ӏемаш хуьлура цунна. Тахана вай хӀунда ца Ӏамало техьа, элп ца Ӏамало вайга олу-кх вай? ХӀунда ца Ӏамало? ХӀара мотт оцу дагаца тесна бу. И дог а, хьекъал, кхетам, тӀекхиар, хьалацар оцу даг чуьра хьан ду-кх. И дог цӀена далахь вай, вайна Ӏама а Ӏемар ду, вай хьа а лоцур ду. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: إذا صلحت, хьо кийрахь дерг хьан цӀена хилахь, дерриг дегӀ цӀена хир ду хьуна. إذا فسدت, иза боьха хилахь, дерриг дегӀ боьха хир ду хьуна. И хьан боьха хилча, хьан маттаца ахь гӀийбат до, ахь бухӀтан до, ахь мотт эладита дуьйцу. Дуккха хӀуманаш ду, и боьха балахь хьан мотт, оцу дагара хьан ду и хьайн шадерг. Амма цӀена хьан мотт маца хуьлу, хьан дог цӀена хилча, Дела хьехаво ахь, нехан сий лардо ахь, Къуръан доьшу ахь, Къуръан марздо хьуна, деза хьуна иза. Хьан дог цӀена далахь. И къонах ву-кх имам ШафиӀи. Оцу ШафиӀис аьлла: «أحب الصالحين ولست منهم». Делан гергара нах, эвлаяаш дукха безаш ву ша, царах ма вац ша. ТавадуӀ ду иза. Далла хьалха вахьтахь ша гӀийла хетар ду иза. Ша царах ма вац ша. «لعلي أن أنال بهم الشفاعة». Церан шафаӀат шена хиларе дог дохуш ву ша, сатуьйсуш ву ша, аьлла. Оцу Делан гергарчу нехан шафаӀат. Иштта дог вай. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Делан гергара стаг ву иза, эвлия ву иза. Дала, пайхамара ялсамани шена кхаъ баьккхина стаг ву иза. Цунна дог-ойла муха хилла, ша шен чевнаш йина, ша валар меттавижна волчу хенахь, шен шина накъостана, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъан, улле дӀаволла пурба даккхахьа аьлла, шен кӀант Ӏабдулла вахийтина цо, Ӏайшат йош. Ӏайшато и шега хаттар дича, шена езаш яра ша и меттиг аьлла. Делахь Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шена дезаш хилла ша хьалхавоккхур ву иза, ша пурба делла ала. Ӏумар ибн ал-Хаттаба шен корта лаьтта охьабиллина болу, дӀанисде шен дегӀ охьахаа веза ша. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, улле дӀаволла пурба даьккхина цунна жоп хьадале, ша вижина Ӏаш волуш и жоп хьаэца томехь дац шен. Охьахаа. Хьада жоп аьлча, пурба делла хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа весет дина Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Ша веллачул тӀаьхьа ша барам тӀевиллалаш, ша неӀаре дӀа а волаш, цул тӀаьхьа пурба даккхалаш Ӏайшате. Ша амирул муъминин ву, бусалбанийн паччахь ву аьлла, цо шена пурба делла, шен бехкал яхана цо шена пурба делла хилахь, ша веллачул тӀаьхьа юха а пурба даккхалаш аьлла. Со амирул муъминин, со бусалбанех амир ву, со хӀокху метте дӀавуллар ву, бохуш долу. И астагӀфирулла, мичахь ю иза? Хьо хьавогӀуш дича хьоьх кхералой, дехьа некъа а долий, дӀадоьду шайтӀа бохуш волу Ӏумар ву иза. Дела реза хуьлда цунна, Делан гергарчу нехан. Оццул дог-ойла йолуш долу и Ӏелам нах, и Делан гергара нах, и эвлаяаш. Массо а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а эвлаяъ, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна вераш бу, цунна ирс эцна бу. Пайхамаро хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Ӏелам наха тӀаьхьа дитина долу ирс, деши дети дац шуна боху. Ӏилма ду шуна, дин ду шуна. И дин хьаэцчо доккха ирс хьаэцна шуна боху. Цундела олу Ӏелам нахах варасатул анбия, пайхамарийн вераш бу. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, уггар чӀогӀа Дала зуьйш берш, уьш пайхамарш бу хьуна аьлла. Уггар чӀогӀа Дала зуьйш берш, халонашца, уьш пайхамарш бу хьуна аьлла. Суммал амсалу фал амсал. Цул тӀаьхьа оцу пайхамаршах тернаш, юха царах тернаш, царна иштта зерат хир ду хьуна аьлла. Тахана Делан гергарчу нехан, тӀаккха воккха эвлаяъ, воккха устаз, Илсхан-Юртара Киши-Хьаьжа вина де ду. Иза вай къоманна а, гӀалгӀай къоманна а доккха шегара беркат, доккха шегара ирс хьадаьлла Делан вели ву иза. Дала шен гергахь долу даржехь са воккхийла иза. Доккха беркат муха ду аьлча, къонахий кхиийна цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ мел накъост хилла, пайхамарал цуьнан доьссинчу хенахь дуьйна и кхалххалц. Оцу кепара цуьнан дика хилла волу накъост хилла цуьнан ваша Мовсар, Дала даржехь са воккхийла иза. Дика къонах хилла иза. Дика къонах зуда кхиийна а хилла цо. Вай массарна даиман дуьйцучу назмангахь, хьехамехь баккхийчара даиман дуьйцуш хезна ду. ТӀаккха оцу Мовсар хӀусамнана хӀоттийна долу гӀиллакх, цуьнгахь хилла йолу яхь. Набахти чу хьо дӀаваха везар ву, уьллу Хьункар мохк. Турцехь уьллу цхьана ах жуьгтахь со а хилла оцу зияратехь, дукха хан йоцуш. Цигахь Хьажи а, цуьнан доьзал а, цуьнан вежарий а дӀабоьхкина зиярт ду. Цига дӀаваха везар ву хьо аьлла, дӀавоьдучу хенахь, Хьажа а ву вогӀуш, ваша, мовсар ву бохуш аьлла, доьзал хӀусамнана дуьхьал боьлхучу хенахь генара вогӀуш хьажа а ца гича, мовсар бен вац аьлча, мовсар хӀусамнана шен доьзалца юха йирзар боху. Оцу хьаьжин доьзална гергахь гӀиллакхехь дац вайх мовсарна дуьхьал дахар. Яхь ю иза. Ийман ду иза. Доьналла ду иза. Тахана вай зударшна, вай хӀусамнаношна шайн доьзал шен марвежаршна а, кхечу нахана а гергахь доьзал кхиабарехь. Онда масал ду иза, гӀиллакх ду иза, яхь ю иза. Тахана вай де тӀекхаччалц, вай дайша, наноша а даиман латтийна гӀиллакх ду иза. И доьналлица царна. Тахана вай лардан дезаш ду иза. Вай доьзалшка лардайта дезаш ду иза. ХӀусамнаношка лардайта дезаш ду иза. ГӀиллакх ду иза, яхь ю иза, доьналла ду иза, дин ду иза. АллахӀ Дала эвлаяаш, Делан гергара нах безар лой вайн. Цаьрца инкарло яр а, уьш ца безар а, церан хьокъехь, тӀаккха вон дош алар Дала лардойла. ХӀунда аьлча Делера боккха тхом бу и алар. «من عادى لي وليا», къудси хьадисехь Дала боху аьлла, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Дала тӀом кхайкхийна ши меттиг ю. Риба лелош, ахчанца проценташ лелош верг цхьаъ. ШолгӀа, шен велийна, шен эвлаяана, мостагӀалла, инкарло, цунна зен динчунна тӀом кхайкхийна ша боху сийлахь волу АллахӀ Дала, Дала лардойла. Дала имам ШафиӀис ма-аллара, Дала къинхетам бойла цунах: «أحب الصالحين ولست منهم، ولعلي أن أنال بهم الشفاعة», бохуш. И дог-ойла, и тешар, и гӀиллакх вайгахь хилар Дала лойла. Делан гергара нах дукха беза суна, царах ма вац со, цаьргара шафаӀате са а дуьйцу ас бохуш. Имам ШафиӀис аьлла долу оцу дашаца Ӏамал яр, тӀаьхьадазар АллахӀ Дала лойла вайн. Дала эвлаяаш дукха безар, цаьргара масал эцар, цара дина долу амру-нахӀи кхочушдар, Дала ийман, доьналла, собар, тавфикъ лойла. Амин. ВалхьамдулиллахӀ.